صباح النور والسرور. في فيديو سابق حكينا على l'histoire des nombres complexes, la création de l'ensemble des nombres complexes. وشفنا كيفاش من 16e siècle, ils ont eu l'idée bien sûr d'avoir des nombres imaginaires pour pouvoir résoudre des équations du 3e degré. Donc في الدرس اليوم باش نشوفوا لي بروبريتي نتاع لونسومبل هذايا بالفورم بريزونت، خاطر توا بيان سور بالتطور خلطنا للفورم بريزونت والاستعمالات نتاع لي نومبر كومبلكس. نشوفوا كيفاش بشويه بشويه خرجنا لي بروبريتي اللي باش نشوفوهم توا. Alors je vais commencer هكا une petite partie, une petite parenthèse باش نشوف شنو صلاح هو les nombres complexes à proprement parler. Bien sûr احنا قلنا اللي هو c'est pour la résolution des équations du 3e degré, les équations cubiques. Si je regarde là, résoudre dans n l'équation x moins 1 égale 0, si je te dis ça, tu vas me dire mais c'est élémentaire, x moins 1 égale 0 équivaut à x égale 1, et là, j'ai la solution S dans n égale 1. C'est assez facile, fastoche qui m'en coule. Là, si je te demande résoudre dans n l'équation x plus 1 égale 0, ça demande réflexion. X plus 1 égale 0, je sais, moi, qu'il y a une solution. Mais est-ce que c'est un entier? Est-ce que c'est un entier naturel? C'est un entier, d'accord. Mais il n'est pas naturel, parce que là, dès qu'on me dit x plus 1 égale 0, ça veut dire que x égale moins 1. Mais moins 1 n'est pas un entier naturel. Il n'appartient pas à n. Donc, cette équation, elle n'a pas de solution dans n, n'est-ce pas? على فكرة الفيديو هذيا باش تلقاوها في bien sûr في chaîne YouTube réussir mon bac, وباش تلقاوها في الجروب réussir mon chaîne YouTube réussir mon maths et le groupe Facebook réussir mon bac. Donc n'hésitez pas à mettre la mention j'aime, à partager la vidéo et surtout à vous abonner à la chaîne réussir mon maths. Vous allez trouver la série bien sûr, باش تلقاو série des exercices et la correction نحطها ديما جمعة ولا جمعتين من بعد باش نخلي لكم الفرصة انكم تخدموا les exercices. Donc cette équation n'admet pas de solution, كاين يقفوني حربتها. Elle n'admet pas de solution dans n. Du coup, je vais penser à faire ce qu'on appelle une extension. Je n'cable l'ensemble entier et je passe à l'ensemble des entiers relatifs qui est z. Et là, ma solution, bien sûr, elle va posséder mon équation, pardon, elle va posséder une solution qui est x égale moins 1, s dans z, bien sûr, égale moins 1. Rouni, notez bien. S dans n, c'est l'ensemble vide. Je passe encore. Donc, si je passe, je veux résoudre. Dans Z, l'équation 2x moins 1 égale 0. Dans Z, x plus 1, la solution à ma 2x moins 1, solution, c'est pas un entier. Donc, S dans Z, eh ben, c'est toujours l'ensemble vide. Parce que là, c'est pas un entier. Mais si je fais une autre extension et je passe à un autre ensemble qui s'appelle l'ensemble des décimaux, là, je vais avoir une solution. Là, 2x égale 1. Ce qui va me donner x égale 1 demi, qui est un nombre décimal. Et je peux passer à s dans d égale 1 demi. Donc, cette équation ne possède pas de solution dans z. Elle ne possède pas d'équation par conséquent dans n, mais elle possède une solution dans d qui est l'ensemble des décimaux. Je passe encore, donc j'ai fait ce qu'on appelle une extension. كبرت l'ensemble متاعي. البنات راهو تعرفوا l'extension نعملوها في الشهر déjà. Ensuite, je prends une autre équation. شايخين les équations, hein. Vous voyez les ensembles اصلا ياسر reliés les équations. Ils sont étroitement reliés les équations. Le fait اني كبرت les ensembles, bien sûr فما انهم موجودين العدد هذوك ما معليش، لكن ils vont nous permettre de résoudre des équations qui étaient par le passé impossibles à résoudre. Donc je passe résoudre dans D l'équation. مش باش نبعد 10 هكا 2 باش نردها 3. 3x moins 1 égale 0.
ما عنديش عدد 10 لأن كي نضربه في 3 ونقص منه 1 ناقص 0. Donc, pas de solution dans D. S dans D, c'est l'ensemble vide. Par contre, si je fais une extension et j'écris 3x égale 1, ceci me donne que x égale 1 tiers. L'extension réveillée est l'ensemble des rationnels Q. Où doit les dit S dans Q, c'est égal à 1 sur 3. La solution, l'équation, elle a une solution fidée, ou elle a une équation pour l'ensemble des rationnels, elle est Q. Et dans l'état où vous comprenez, je vais vous dire Q. Oui, exactement. Où est le problème radical? Le problème, on peut me demander de résoudre dans Q l'équation x carré égale 2. ما فماش عدد راسيونيل كي نعملو الكاري نتاعو نلقى 2. Donc S dans Q, c'est l'ensemble vide. زيد نعمل extension. وين باش تهزني l'extension؟ باش تهزني l'ensemble des réels R. Dans R, x égale racine de 2 ou moins racine de 2. Et liquide l'ensemble vide dans Q, S dans R, voilà, on dit deux solutions. Elle est où ma racine de 2 ou moins racine de 2. En principe, ça y est, قلنا ذاك أكبر ensemble. لكن كنت تفكروا كي قرينا السكوندير كاملة قلنا باش يجينا ensemble أكبر من R. شنو هي l'équation اللي ما عندهاش solution؟ هي l'équation اللي lorsque j'élève au carré, je trouve un nombre qui est négatif. Donc, قعدت لي résoudre dans R l'équation, bien sûr, x carré égale moins 1. هذه بالطبيعة dans R, S dans R, c'est l'ensemble vide وموري واضحة. Donc, كيما ما عملت des extensions في les ensembles اللي شفناهم الكل. من N تعديت ل Z، من Z تعديت ل D، من D تعديت ل Q، ومن Q تعديت ل R. باش نزيد نعمل extension لل R ونتعدى الانسامبل جديد اسمه C اللي هو l'ensemble des nombres complexes. واللي فيه l'équation هذيا باش تكون عندها solution. قاعد كان هو هالانسامبل هذايا دي nombres complexes. Donc نسميه C كما قلنا. Les éléments de C نكتبهم sous la forme x plus y. شعندي في الانسامبل هذايا؟ نقصتني ورقه مالوغوزمون. دونك شعندي في الانسامبل هذايا؟ عندي نرجع ترسموني شويه. دونك في الانسامبل هذايا عندي نومبر كبير ومهم على الاخر. هالنومبر هذايا شنو هو اسمه؟ جوست لحظه خليني نفسخ باش نلقى فين نكتب. هاو نفسخوا التابلو. دونك كيفاش الحل نتاع الاكس كاري ايجال موان 1؟ الحل سهل على الاخر. اكس كاري ايجال موان 1 باش نزيد عدد اكس ايجال اي ou x égale moins i. باهي الاي راهو اوكي سي اون لتر دو l'alphabet لكن سي ان نومبر كومبلكس. شنو هو البارتيكولاريتي نتاع الاي هذايا؟ انه اي او كاري ايجال موان 1. سي ان نومبر ايماجينير d'où le nom i imaginaire et c'est un nombre magique. على خاطر باش يحل المشاكل الكل. اي عدد قدامه موان نجم انا نحط له اي او كاري. مثال موان 8 نجم نكتبها 8 اي او كاري اللي هي راسين دو 8 اي لو تو او كاري ولات كاري بارفي. يعني الاعداد اللي كنت نقول اللي هما ما يجيوش دي كاري بارفي ولاو يجيو دي كاري ولات امورهم واضحه. النومبر موان هذايا نعوضو اشاك فوا بار اي او كاري ايجال موان 1. L'ensemble des nombres complexes تاو il obéit à toutes les règles de l'ensemble des réels en remplaçant chaque fois i carré égale par moins 1. كل ما عندي i carré باش نبدلها moins 1. Les nombres complexes en symbole نتاعهم donc un nombre complexe s'écrit sous la forme. وطيب باش نمشي للباج الاخرى. Z égale x plus y. X تتسمى partie réelle
والا نرمز لها بغيال دو زد ار او دو زد. دونك كيما هكا زد اكس هي لا بارتي ريال و ايغريك مش اي ايغريك، نعاود ونعاود ونعاود ونعاود، راهي ماهيش اي ايغريك هي لا بارتي ايماجينير، سي ايغريك هي لا بارتي ايماجينير ونرمز لها ب اي ام دو زد. اكس بلس ايغريك تتسمى فورم كارتيزيان و الجبريك. دونك الاعداد ما عادش يتكتبوا مثلا 2 3 4 في الانسامبل دي نومبر كومبلكس، الاعداد يتكتب اكس بلس ايغريك. اذا كان الايغريك ايكال زيرو شنو معناتها؟ معناتها الايماجينير طار، دونك النومبر راهو غيال، راهو هاك 2 والغاسين دو 2 وهاك 3 والبي واللي نعرفوهم. اذا كان اكس ايكال زيرو يتسمى ايماجينير بور. d'ailleurs c'est ce qu'on va voir في الباج بروشين. دونك كل ما بعضهم باش نشوفوا عندي اذا كان زد ايكال زيرو شنو معناتها عدد كومبلكس كي ايكال زيرو، معناتها راهو البارتي ريال ايكال زيرو والبارتي ايماجينير ايكال زيرو. اكس ايكال زيرو اي ايغريك ايكال زيرو. Si x égale 0, z égale y, on coule z est imaginaire pur, voilà z est imaginaire. Si y il est égal à 0, z راهي x, z est réel. وشنو معناتها complexe؟ قد complexe. شفت قاعدين نسمعوا في قواعد تو. عدد complexe x plus y égale x prime plus y معناتها هي هنا مكتوبة، معناتها راهو x قد x prime و y قد y بريم. ما تقوليش اي y و اي y بريم، يعني الغيال قد الغيال والايماجينير قد الايماجينير. هذا شنو معناتها قد. دو لو فيت كو زد ايكال زيرو تعطيني اكس ايكال زيرو اي y ايكال زيرو، خاطر زيرو نجم نكتبها زيرو بلس اي فوا زيرو. دونك اي عدد تتخيلوا في بالك نجم نكتبو كومبلكس. غاسين دو 2 نجم نكتبها غاسين دو 2 بلس زيرو فوا اي مثلا اللي هو غيال. داكوغ. L'ensemble des nombres complexes obéit aux mêmes règles de calcul que R en remplaçant à chaque fois I au carré par moins 1. نعرف اللي توا راكم تحسوا فيها حاجة كبيرة ومجهمة، شنو هي هذه حكاية الإي كاري؟ عندي واحدة تلميذة قالت لي لا يا مدام أنا ما اقتنعتش بها، إي كاري إيجال موان 1، طول عمرنا نعرفوا فماش حاجة أو كاري إيجال ان نومبر نيجاتيف. إي بان وي سا إكزيست، كيما ما عملت ليكستنسيون تاع الأعداد الكل، كيما ما كانت عندي إكس بلس 1 إيجال 0 pour trouver que x égale moins 1 حتى هذيك قبل كي نبدا دون ان نقول ما تجيش. نفس الحكايه تو. الحاجه الوحيده اللي لازم تفهموها اللي ان نومبر كومبلكس يتكتب عنده معناتها عنده دو بارامتر نقولوا، عنده ريال وعنده ايماجينير x plus y. C'est comme si je suis en train de déterminer les coordonnées d'un point. وتنرجعوا لها هذيك حكايه البوان حطها في مخك، خاطر en fait lorsque je plonge cet ensemble dans le plan je vais trouver des points. ناخذ تراها بتيت اكزرسيس وهنا جوست باش نقول لكم الاكزرسيس هذا باش تلقاوه على الجروب، خلينا نكتبوه الجروب باش هكاك ما تنساوهش. دونك لو جروب سي réussir mon bac. دونك باش تلقاوه مش هذا برك بيان سور توت اون سيري باللي بالكوريكسيون تاعها، اما الكوريكسيون مش تو سويت، خليكم تخدموها تبعثوها لي على الجروب ومن بعد والا حتى اون كومونتير سور لا فيديو ومن بعد نعطيكم السوليوشن. ما تنساوش باش تحطوا جيم على الفيديو، دو فوز ابوني على شين réussir mon math et de partager la vidéo. دونك باش نختار زوز نخدموهم مع بعضنا توا، حطوا بوست واخدموها قدامكم ليكزرسيس وباش نصلح اثنين. داكوغ. دونك باش ناخذ زد 2، خلينا ناخذوا اصعب حاجه. دونك باش ناخذ زد 2 وناخذ زد 5 مريقل. دونك خلينا ناخذ زد 2 جوست باش نحطها قدامي باش ما تضيعش عليا. دونك ان انستان باش هكا كي نتعدى l'autre page ما ندخلش بعدي. دونك زد 2 هي 1 moins i facteur de 3 plus 3i. باش تشوفوا مسألة تو باش تقولوا يا قداش حكيتو فارغة الكومبلكس. moins 2 plus i facteur de 3 plus 2i. دونك هذه هي زد 2. on va donner la forme cartésienne ou la forme algébrique بيدها نفس الحكاية. Donc je vais faire le développement كيما العادة 1 fois 3 lié 3 plus 3i moins 3i
plus moins 3i au carré. اكتبوها وبعد عوضوا i au carré بموان 1. Ensuite, moi, عندي moins, bien sûr, باش نحل parenthèse. تعطيني moins 6, moins 4i, plus 3i, plus 2i au carré. شفت مسهلها؟ اللي هي عندي 3i و 3i باش يطيروا دونك باش تبقى لي 3. هذه i au carré هي moins 1 دونك باش تولي لي plus 3. Ensuite, plus 6, plus 4i, moins 3i, et plus 2i au carré, il y a moins 2. Ma signe moins, les barra, je dois aller plus 2. Donc, on dit 6 ou 6, 12. 12 plus 2, je t'attini 14. Plus 4i moins 3i, plus i. Donc, 14 plus i. X plus i, y. Donc, la partie réelle, il y a 14. La partie imaginaire, il y a 1 ou i. 1. D'accord? Ensuite, je نمشي Z5. Donc, Z5, on a bien une autre page. Ça va prendre du temps. Donc, si je regarde Z5, on y a un dénominateur. Mais, قبل ما باش نخدم لكم Z5, باش نشوفوا des propriétés qui sont assez importantes. Donc, juste لحظة وباش نرجع ل Z5 من بعد. اتفقنا؟ Alors, on va parler. شالا ما نطلعش فسختها يظهر لي فسختها داكوغ دونك لا برك لا ما فسختهاش اما نقزتها فيسا نقزتها دونك on va parler de l'opposé de z اللي هو égal à x plus y. l'opposé نتاعو باش يكون moins x moins y moins قدام البارتي ريال و moins قدام البارتي imaginaire يعني نقلب العلامه tout simplement. le conjugué de z توا هو le plus important هذا اللي حاجتي بيه هو نسميه z بار كنت تفكروها النوتاسيون اللي هو x moins y. donc juste نصغر هذيا باش هكاك تنجموا تراوها. donc le conjugué de z هي z بار qui est égal à x moins y يعني البارتي ريال تقعد هي بيدها والإيماجينير ناخذ l'opposé نتاعها. Les propriétés نتاع الكونجوغي انه زد بار يعني كي نعمل دوبلومون الكونجوغي نرجع للعدد بيدو زد. زد بار بلس زد بريم بار هي زد بلس زد بريم الكلها بار. في البرودوي نفس الحكايه زد فوا زد بريم لو تو بار يعطيني زد بار فوا زد بريم بار. 1 sur زد بار هوني حاطه بريم ما فهمتش علاش سي ايغال 1 sur زد بار. عندي z sur z prime le tout bar تعطيني z bar sur z prime bar وعندي z à la puissance n bar هي z bar puissance n. دونك هذوما القواعد نتاع الكونجوغي اللي باش نستعملهم في z 5 تو. دونك انا باش نحي الاي من اللوطه يلزمني نضرب الفوق واللوطه في الكونجوغي كيما الخاسين كاري معناتها نفس الفازات. vous voyez دونك كي باش نمشي توا ل z 5 z 5 اخترتها خاطرها كومبليكي شويه. دونك z 5 هي 1 moins i راني خوباج أخرى خير. sur 1 plus i facteur de 3 moins 4i. donc باش نعمل هنا الساعة اللوطة باش نعمل ديفلوبمون تاعي عادي معناتها ونخلي كلي الفوق 1 moins i الفوق. اللوطة باش نعمل 3 moins 4i plus 3i moins 4i au carré اللي هي 1 moins i sur moins 4i plus 3i باش تعطيني moins i donc باش تجيني 3 و moins 4i au carré هي plus 4 et moins i يعني 1 moins i sur 7 moins i باش نضرب الفوق واللوطة بالكونجوغي اللي هو bien sûr نحط parenthèse 7 plus i. هذه a moins b fois a plus b donc elle est سهله في الحسبه وهوني باش نعمل ديفلوبمون تاعي باش تعطيني 7 plus i moins 7i moins i au carré sur l'autre 7 au carré moins i au carré donc اللي هي 49 plus 1 اللي هي 50 والفوق مرة نحط لك 50 والفوق عندي 7 moins i au carré i au carré هي moins 1 مع سيني moins تولي 1 donc باش تعطيني 8 7 plus 1 وعندي moins 7i plus i تعطيني moins 6i donc c'est 8 sur 50
moins 6 sur 50 i. Bien sûr, نجم نقسم على 2 باش تعطيني 4 sur 25 moins 3 sur 25i اللي هي الفورم الجبريك نتاعي والا كارتيزيان. هذه كيفاش نحسبوا؟ شفتوا مسهلها؟ ensuite توا كنت نحكي لكم على البوان ام، شنو هي حكايته توا البوان ام. donc à tout nombre complexe z, regardez ce que je vais écrire à nage noir. À tout nombre complexe z qui est égal à x plus y, on associe un point M du plan tel que M il est de coordonnées x, y dans un repère O, UV. وهوني فهمتوا علاش مانيش باش ناخذ او اي جي باش ما ندخلوش بعضنا في الاي. دونك ناخذ او يو في الريبير نتاعي et réciproquement à tout point M appartenant au plan M de coordonnées x, y dans un repère OUV, on associe le nombre complexe z égale x plus y. فهمتوا أخير توا؟ Nombre complexe, en fait, c'est le fait de plonger l'ensemble des réels, enfin, avec des abscisses ou ordonnées dans un plan. Z يتسمى la fixe du point M. Z est appelé affixe du point M. Notez Zm égale x plus y. Et M est l'image du nombre complexe Z اللي هو x plus y bien sûr. Donc وليت عندي notion d'affixe ومادام عندي بوان معناتها عندي 2 بوان معناتها عندي 3 بوان. دونك مادام عندي بوان عندي 2 بوان معناتها عندي vecteur plus généralement à un vecteur M', on associe l'affixe Zm', qui est égal xm' moins xm plus i ym' moins ym. فكركم شيء هذايا؟ فكركمش بالكومبوزون d'un vecteur؟ donc انا كي ناخذ باش ناخذ ان اكزامبل ناخذ مثلا le point M de coordonnées 2, 1. Le point M' de coordonnées moins 1, 3. Z du vecteur M', c'est égal moins 1, moins 2, plus I, اللي هي Zm' moins Zm. D'accord? Plus I, وين هي 3 moins 1. Donc, تعطيني moins 3 plus 2i. يعني أنا عندي Zm' d'une manière générale, c'est égal à Zm' moins Zm. والقواعد متاع لي فيكتور الكل اللي نعرفوه. يعني أنا كي نقول اللي M' égale EF مثلا هذايا équivaut à Zm' égale ZEF. ونجمو نخدمو باللي توا les affixes هما اللي باش يعطيونا les égalités pour montrer que c'est un parallélogramme, pour montrer que c'est un triangle isocèle. donc هنايا حاجتي بديستانس كيف باش نعطيكم الديفينيسيون تاع ديستانس باش نخدموا بها الفيديو نتاعنا. donc شنو هي distance? c'est ce qu'on appelle le module du nombre complexe Z. donc module de Z, module d'un nombre complexe.
En fait, je n'ai comme définition, je vais mettre un module de Z. Si je prends un point M de coordonnées x, y, je n'arrive les distance OM est racine carrée de x carré plus y carré. Eh ben, si je vais lui associer un Z, elle est x plus y. La distance OM en termes de complexe, c'est un module de Z qui est égal à racine carrée de x carré plus y carré. En fait, c'est le module. Le module est distance OM si je prends M de fixe Z. Et d'une manière générale, plus généralement, le module de Z, je peux l'écrire racine de x carré plus y carré. Si je considère module de ZA moins ZB, ça va me donner la distance AB. Elle est que la racine est XB moins XA au carré plus YB moins YA au carré. Donc, هذيك هو الموديول متاعنا ساعات يولي خطي ما يتراش اصلا. داكوغ دونك هذيك هي الموديول والا ديستانس ا بي. الموديول اربطوه ديما بالديستانس وهذاك اللي نوريو بيه باغ اكزومبل كان تريانجل est isocèle. Il suffit d'utiliser le module, de chercher les distances AB, AC par exemple, vous montrez que AB égale AC et montrer que le triangle est isocèle. Donc القواعد اللي نعرفوهم الكل راهم ils sont applicables. D'accord? باش نرجعوا plus explicitement مازال ما كبرش راهو الدرس. Ça c'est la première partie. Juste حبيت نعطي c'est un avant-goût انا نقول هذايا le nombre complexe. خاطر il est plus complexe que ça. Mais ça c'est une très grande partie. Essayez de bien comprendre cette partie en attendant la nouvelle vidéo. ما تنساوش باش تبارطاجيو الفيديو, de vous abonner à la chaîne Réussir mon maths, allez vers la page Facebook والا page Facebook اللي هي Mathaholics والا الجروب فيسبوك اللي هو réussir mon bac مش réussir mon maths باش تلقاو فيه لي سيري ولي كوريكسيون دي سيري والريزومي نتاع الدرس هذايا بالطبيعه موجود. يمكن فيه شرح اكثر وفيه اكثر اكزامبل. دونك نقول لكم على بروشين ان شاء الله باش نزيدو نخدموا اكثر الدرس هذايا ومازال نزيدو نتعمقوا فيه. باي باي.